Melanie ydw i. Dwi'n byw yn Wrexham. Dwi'n gweithio mewn swyddfa yn Ysbyty Maelor. Mi wnes I dechrau dysgu efo Cymraeg a galan. Twa 2 flynedd yn ôl. Dwi wedi mynd yn Nangyrddain 2 waith. Dwi'n caru Nangyrddain achos dwi'n gallu siarad Cymraeg efo ffrindiau a pobl newydd. Dwi'n mynd i cynio clebrym a teams bob pythwythnos a dwi'n mynd â 7 seren weithiau. Dwi'n siarad Cymraeg yn y gwaith efo staff a cleifion. Dwi'n siarad Cymraeg yn y cymuned hyfed. Dwi'n hoffi darllen llyfrau Cymraeg a weiliau raglen a S4C. Dwi'n gwylio a raglen bariau yn diweddiau, ro'n i'n meddwl yn dda iawn. Diolch. Hwyl.